¿Qué opinás del que compra repuestos en Mercado Libre y se repara el celular solo, viendo YouTube? En ese caso, lo que opino es que a través de un video YouTube no te van a explicar cómo sacar bien lo que es una batería, te van a hacer falta lo que son insumos para poder levantar, por ejemplo, lo que es una batería, de cómo poder lograr abrir bien lo que es el equipo sin dañar piezas, porque por lo general ya pasó muchas veces que cuando el cliente trata de repararlo él mismo, termina dañando lo que son flex de comunicación de la placa principal con la subplaca, terminan pinchando baterías y en eso lleva a un costo más elevado y también lo que es falta de experiencia de lo que sería el mismo usuario del equipo.